Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей пенсионерӗсен социаллӑ тӗрӗслӗхшӗн ятлӑ партин тӗп канашӗн ертӳҫипе Владимир Бураковпа тата унӑн ҫумӗпе Владимир Ворожцовпа паян ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Михаил Игнатьев республикӑра мӗнпур политика парти валли пӗртан майсем туса паратпӑр, пирӗн тӗп тӗллев халӑхӑн пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатасси терӗ. Партин тӗп канашӗн председателӗ Владимир Бураков организаци ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисен ирӗкӗсене хӳтӗлессипе парти кал-кал ӗҫлет, тӗрлӗ проект хатӗрлет терӗ. Раҫҫейри пенсионерсен юхӑмне йӗркелесе янӑранпа кӑҫал 20 ҫул ҫитет. Халӗ шӑпах ҫавра ҫул умӗнхи хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Тӗлпулӑва пухӑннисем ӗҫ йӗркине пӑхса тухрӗҫ, малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Ҫав шутра регионта социаллӑ политикӑна тишкерессипе ҫыхӑннӑ конференцие йӗркелессине те.